Yung nga? Nangangaw. Ah! Loves. Close. Okay. Guyi ka. Masugod yung yuk ah. Wala na. Malakas pa. Malakas pa. Talaga malaw yan. Yeah, pimintas. Oh. Oo, pwede na. Oh. Pwede na? Malakas na? Pantay na. Ayos. Parang siguro Hindi ka nakakalam yan. Kasi kapag kundi mahina ilang. Parang barado yung isa. Ba, ayos na. Parehas na. Oo. Oh. Yes. Isa next.